Hoy estamos en un nuevo video acá en mi canal y hoy estamos con un invitado especial y soy yo, el que dijo todo. Este video se va a tratar yendo al bosque. Ay, no. Bruno, no te puedo agarrar ahora. Vamos a ir al bosque, ¿sí? Si querés lo agarro yo. Bueno, dale. No. Bruno, ¿querés venir? Bueno, ahí ya estamos yendo. Ese es negro, así que no lo tengamos miedo. Lávalo. Bueno, vamos. Bruno, ¿cómo se llama? Simón. ¿Y él? Antes. ¿Antes? No, dice Dante, pero... A ver. ¿Puedes ir caminando? Agarre la manito. Yo, si querés, grabá. Agarrale la mano. Y miren esto, es returbio. Miren esto. Dice no como para no entrar. Es returbio. No, déjame. Mira, quiero ver. Quiero grabar. A ver. Y dice como un no. Acá. Miren lo que hay. Así, Bueno, vamos a ir yendo al bosque. Bruno, dale la mano a Dante. ¿Pero no querés chupa? Agárralo. ¿Puedes? Sí. No, levántalo. Agárrale el culo, che. Agárrale del culo. Ahí. No, del culo agárrale. Bueno, grabamos. Bueno, agárrale de la mano. Perdón, hubo problemas técnicos. Después vamos a venir a bajar naranjas. Así que no se olviden de ver ese video. Después, cuando terminemos vamos a venir. Ahora les vamos a mostrar el árbol con el que vamos a bajar naranjas. Estamos en el bosque ya pasando esta parte. Si seguimos adelante, yo te digo cuál es el árbol de naranja. Y no se olviden de irse a suscribirse al canal de Biku, que tiene toda la Biku, de que toda la foto de perfil es toda gris con una cara. Ahí vayan a suscribirse porque Vicky tiene 123 suscriptores y queremos llegar por lo menos... No, en ese árbol no es. Miren este árbol, es muy bueno. Tiene tremendas naranjas. No sé si se ve ahí. Ahí. Dale, vamos, Dante. Para allá. Vení, Bruno. Cuidado. Está muy sucio. Bueno, vamos a seguir. ¿Por dónde? Acá. No, ahí es muy peligroso, Bruno. ¿Por qué? Porque es muy peligroso. Vení, Bruno, agarrale de la mano a Dante. Vení, vengan. No, Dante, no le hagas sopa porque vos le haces sos un peor haciendo sopa, Bruno. Sí, es cierto, soy pedorro, ¿ok? No se olviden de... Suscribirse, darle like, tocar la campanita y comentar. Bruno, venga por acá, Dante. Y que tiene que tener mucho cuidado, Bruno, acá. Porque si no, se pueden poner unas ramas en el ojo.
Pero no tendríamos que estar. Intenta que no toque nada. Ah, que no toque nada, Agáchate mucho, Bruno. Pasa. No. Bien. Muy bien, Bruno. Un aplauso para Bruno. ¡Le dije! Bueno, dale, sigamos. Miren esto, es re random. No hay un pozo, amigo. Si alguien se cae y no puede subir. Bueno, alejémonos por las dudas. Y miren esto. Con que encontramos un lugar. Vengan. No, pasemos por acá mejor. Porque... Pero acá paseaba la perra. No, porque... ¿Qué? No hablís de la perra. Miren esto. No, sí, vas a poder pasar. Yo pasé. Si yo paso después. ¿Pueden? Vengan. Bueno, pará. Tené la cámara. En esto. Vengan. Vos quedate ahí, Dante con Bruno, porque este lugar es peligroso. Quédate ahí y yo voy a hacer algo. Miren esto. Miren. Presten atención. Anda con Bruno ya, Dante. Anda con Bruno. No, anda con Bruno. No lo puedo dejar solo. No, que no pase. Yo también quiero. Que no se caiga Bruno, por favor. No, vení, Dante. Por acá. Por acá. Papi está haciendo un asado. Después vamos a hacer un video comiendo asado. Pero no está la perra. ¡Agárrala, Bruno! No, hay una zapatilla. ¿Me entra? No, amigo.